Hi Stacy kanya kabulami hi Adama. hey Ellie. oh kanau faten dia vo in hian Dawlzîk kan bai do na uluk takinin lo endon nia tui daya bok kan thak le do na chuan tian mercha tunai chu ma ka soyang kan Hmarchapui hei por chi mizo thar ang chi ta kha mu tur awang ang reng khop mea an thar lo nge ka shelawa chome hi lockdown ani nu khanin du ang ka lei thin ang te ka tiang ka mu tur hi ka awang to rewa capsicum sin chi ka mangtlang puya tun lai han chuan hei Hmarchapui sin chi nen teng ka ti china tukin jing ka bazar na khanin hmarcha vel ka mulawa chan chu ruwa sur na salu to ka chuan kan hmarcha te nei sa tlem ka pula thaklu tu ka ngai chuang lawa chumi wangin capsicum sin chi te zo capsicum ka te capsicum mi zo thar sek de chi te khala omba ka chung chu ka pula hmarcha te tlem nen chuan ti khan hei chi ka pulanga soda ka pul le a chuan dol hi kalau siam lu tuk ngai lawa ma in Dawlzîk hi purun var kan telange masengin kan siam ta ka mania comment section a Dawlzîk ron beilan ta anti dan vel kan zot china karin ai khan lo tuya kan bei chin kha tui ka ta an tun han ke ma po han ka siam ve pha ta chon kathil pal ho hi purun var ania ka thlak ngal me dom purun var po hi bai hi atlang point ka chhuan rei lo thina wangin a min alo a min har tur atlema asak de le khaw hi ka thlak ma sa a han Bawkbawn le alu pum ni lian bak lo pum ni vel ka telanga chuan hei hi purun hnah te Bahkhawr Dawlzîk kai chuan Bahkhawr ai me ka tia chuan hei Pardi alo om to a mania ka video masazok khanin Pardi te kha ota nge kha Pardi ni lo kha dania kha Pardi te lo ti vela hei chu Pardi ni nge to Pardi lo ma Pardi hi rim tui ka tia bai vela tel beloi be at han tui duwa kan pol le chena arim man halom ko me vein nia ka tel tur ho hi kana songa hei kan thiar sanga nge alu hi thak ngali la poi me lawang Bawkbawn ni ta han kan dang mo Bawkbawn hi ka zei zo hian lawa ka pol tuya ka chia thina in chia ve thin thawin karinga aduk vel tur hi aven wangin ka englo thin tuya ka chia mas thina chan mania min zo le pakhat chu hatinge tui daya kher iti thin antia bai hi atira ti thin dan le a chan em po hi ka shibik chwang lo ba ka lo ti thin dan ila aba ka he ma a mi ka zo thin hawina bai ka siam chan ti do na min shil dan ani wang khan ka lo te ma se ani na chana karin pakhat chu rong te hi nal du dewin ka sha a koi nal vel so tiang vel wang chu ni min ka sha chan em ani po ka shelo tuisa a song nu a thak hi chuanin arong hi dan deuh ka ring kana so kan nga ka nga ron so le chanta ti khwan alu ka pum ni vel ka tela chuanin Bawkbawn po hi phum lian vak lo pahnih vel ka chan boka ta han kan tel nga langa ti khan ron so ber se Dawlzîk
Dawlzîk chu midang ho ka chan te ho kan zo vel pon atlang pin bekang nen kan bai thin an te chu mi wangin chum hian bekang hete hi kan phol bokang bekang rep bekang shing nge an tel chin a rep an bai thin ka shelawa a rep hi ka mang dona ke chon ron sau se adola kan thak ngal don nya handle hi kan thak nga lang ron sau dona khu arong po dik chan chan ron sau chuak don he kan thak le ngal de inge dik zok ang Bahkhawr te Pardi te Purun na te tuna kan ka thak Bahkhawr tel khat Pardi hi chu atlem ni to ka tel ni vel ka tela tlem ma se tel khat ang hu vel chau nyang chuan Purun na po an chon khat ang kha nya dol hi zor ma ra lo to ka mel te poi sing koi ma to pa bekang kan thal ngal de tan bekang ka chu bekang in du dan in nei na dana zir khan ni me chu fan khat vel ka tela rim tui Purun var rim le Bahkhawr rim khan arim hi chu aron siam ve shim shim a chuan pardi rimin aron ein compliment kwal vel khop mai rim chu rim tui tiang hi ani deuh mai a ma dangai vak to lo ti khan aron sabanga so vele ko fang chuan ei alu po min amin ani mai ei baisa amale ma inchia ein urdona amin vekang ein chu Bawkbawn po chu tiangin Bawkbawn phei chu amin har lo shim shima